أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ай бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхерийла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхерийла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайна тоьхна хила долуш долу дозанаш лардойла вай. Бакъдолуш, и АллахӀ Делан дозанаш лардинарг кхана догӀучу къематдийнахь кӀелхьарвер ву иза. Амма Делан дозанаш хединарг АллахӀ Дала, иза зуламхойшах ву боху, ткъа зуламхой АллахӀ Дела безаш вац. وتقربوا إليه بفعل الخيرات, ай бусалба вежарий, оцу АллахӀ Далла герга хилалаш, хаза хин долуш долу белхалш дарций, хаза хин долуш долу Ӏибадат дарций, واستقيموا إليه, шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа оцу АллахӀ Делан динехь садовлалаш, шайн ийманаш таделаш, шайн АллахӀ Делаца йолуш йолу ойланаш цӀанъелаш, واسلكوا كل طريق يوصلكم إليه, массо а некъ хьалацалаш, АллахӀ Далла тӀебоьдуш хила болуш болу. Хьо АллахӀ Далла герга веш хила долуш долу массо а Ӏамал-Ӏибадатах тасалолахь. واعلموا أن الجنة أعدت للمتقين الصالحين. Иштта, ай бусалба вежарий, вайна дӀахаийла, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и ялсамане езачарна кечйина ца хилар. И ялсамане везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала дуьнен чохь къахьегарца яьккхинчарна кечйина иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. АллахӀ Дала вайга кхайкхам беш боху: ай бусалба нах, ай шен лайш, оцу ялсаманенга сихо елаш, шен къинхетам хиларе сихо елаш, ялсаманенга сихо елаш. Иштта ялсамане ю иза, шен шоралла стигланаш а, лаьтта а оццул шуьйра хила йолуш йолу. Шен барам АллахӀ Далла бен ца хууш оццул йоккха ю иза, шен шоралла хьалаьцча а, шен яхалла хьалаьцча а. Цул тӀаьхьа боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала: أعدت للمتقين. Ша кечйина ю и ялсамане шех кхера хила болчарна. Езачарна кечйина яц, ай бусалба вежарий, яьккхинчарна кечйина ю и ялсамане. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна и ялсамане яккха. Цхьа къонах тӀевеара Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо элира: хӀай Делан Элча, قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا بعدك. Хьол тӀаьхьа ас хьаьнге хоттур доцуш, исламехь цхьа дика хӀума хьехахьа шена аьлла. Цхьа дика бохам бийцахьа шена аьлла, оцу къонахчо Делан Элчанна тӀе а веана, Делан Элчанна хаьттина хиллера. Вайн Элчано элира цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: قل, ахь олийла, آمنت, ас ийман дилли АллахӀ Деле олийла ахьа. ثم استقم, цул тӀаьхьа ийман чӀагӀделахь, цул тӀаьхьа ийманехь хьайн динехь саваллахь, элира вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فجمع في هذه الوصية, Делан Элчано цуьнга аьллехь а, цуьнга а, къематде кхаччалц хила болуш болу массо а бусалба нахе дина весет ду иза. Оцу весетангахь вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гулдина-кх أصول الخير وفروعه, массо а дикачу хӀуман бух а, массо а дикачу хӀуман гаьннаш билгалдаьккхина-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, بلفظ موجز واضح, къеггина долуш, шех дукха дика хьа а кхеташ, къамел доккха а доцуш, доцца хила долуш долу дешнашца. Иштта весет ду иза, бусалба вежарий, مثمر للسعادة, оцу весетах тасавелла хила волуш волчунна ирс хир долуш, дуьнен чохь а, эхартахь а, والفلاح وجميع المصالح. Массо а дика боккха цунна хир болуш иштта весет ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Делан Элчан весеташ тасадала тавфикъ лойла вайна. Оцу дешахь вайн Элчано аьлла хила долуш долу: آمنت بالله, алалахьний, ас АллахӀ Деле ийман дилли бохуш хила долуш долчунна къамел доккха ду. Цуьнан чулацам боккха бу. Цуьнан чулацам дукхах болчарна вайна хаьаш дац, мел дийцича а дагалаца гӀерташ я къахьоьгуш дац вай. Цуьнан чулацам хӀун бу? أعترف من صميم قلبي, сайн доггах ас къобал дан бохург ду иза, أنه ربي وإلهي, и АллахӀ шен Дела хилар, ша кхоьллина, ша кхобуш, ша шена Ӏибадат дан дезаш, ша цхьаъ хила волуш волу Дела хилар, эцна хаа, и къобалдар ду-кх цо. الذي, иштта Дела ву иза, لا رب له سواه, и воцург шен кхин Дела а воцуш, ولا معبود له إلا إياه, цо шена Ӏибадат дан а воцуш, и цхьаъ воцург. وأنه هو الموصوف بصفة الكمال، بصفات الكمال, иштта Дела ву иза, массо а дуьззина хила долуш долу сифаташ шегахь долу. المنزه عن العيوب والنقائص والمثال, шех тера цхьа хӀума хиларх, я сакхталлашех, я кхачамаш бацарх ша цӀена хила волуш волу Дела хилар. الأول, шен хьалхе йоцуш верг ву иза. والآخر الذي ليس بعده شيء, тӀаьхьа верг ву иза, шел тӀаьхьа хӀумма хин доцуш. المحيط بكل شيء, массо а хӀуманна го бина ву иза, رحمة, шен къинхетамций а, وعلما, шен массо а хӀума хаарций а, وقدرة, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хиларций а. الحميد في أسمائه وصفاته, шен куцашкахь а, шен цӀерашкахь а хастаме верг ву иза. الحكيم في خلقه وشرعه, ша тӀедиллина хила долуш долу шарӀангахь а хьукумча ву иза, цхьана а хӀумангахь а галваьлла, ца оьшуш хила долуш долу хӀума тӀедиллина, я ца оьшуш хила долуш долу, оьшуш хила долуш долу хӀума дихкина доцуш, ша охьадиллина хила долуш долу шарӀ дуьззина охьадилларций. يغفر ذنبا ويقبل توبة. Шен лайш, цара тоба дина, шена тӀебирзича, церан къинош гечдеш верг ву иза. Цара тоба дича, церан тоба къобалдеш верг ву иза. ويفرج كربا, хало тӀееача, шен лайх шега хьаставеллачу хенахь и хало дӀаоьбуш верг ву иза. ويعطي سائلا, ши куьг айбина шега дехча, цуьнан дӀалуш верг ву иза. بيده ملكوت كل شيء, массо а хӀуманийн хазнаш шен карахь ерг ву иза. وإليه مرجع كل حي, хӀора дийна са шена тӀе юхадоьрзур дерг ву иза. ليس للعباد غنى عن طاعته. Оцу лайши, иштта Дела ву иза, оцу лайши шена Ӏибадат дан йиш йоцуш, Ӏибадат ца дича йиш йоцуш. والافتقار إليه, лайш шега хьашт хилла Дела ву иза. ولا لهم ملجأ ومعاذ إلا إليه. Иштта Дела ву иза, шайн бовла баха меттиг йоцуш эцу АллахӀ Деле бен. Иштта ийман диллар бохучун чулацам, ай бусалба вежарий, иштта боккха бу-кх. فمن آمن بالله, милла валахь, эцу АллахӀ Деле ийман диллина, على وجه الذي جاء عن رسول الله, Делан Элчано вайна ма-хьеххара, Делан Элчано вайна ма-гайттара, эцу АллахӀ Деле ийман диллинарг милла валахь, واستقام على شرع الله, и Делан шарӀангахь цул тӀаьхьа нисвелларг, Делан дозанаш тӀелоцуш, Дала де аьлларг деш, Дала дита аьлларг Ӏаддуьтуш, шен динехь, шен ийманехь саваьлларг милла валахь, فقد استقام على الصراط المستقيم. Баккъала нийса хила болуш болу некъа тӀехь ву-кх иза. Нийса хила болуш болу некъа тӀехь дӀанисвелла иза. واستحق الفوز في جنات النعيم. НеӀмате хила йолуш йолу, оцу неӀмате хила йолуш йолу, оцу ялсаманех хьакъ хила иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу Фирдовс ялсаманех дойла вай. Ай бусалба вежарий, ليس الإيمان بالتحلي ولا بالتمني. И ийман ахь сатийсарций а, делира бохуш ахь дог дахарций дац иза. ولا مجرد الأقوال الخالية من الأعمال. Я багахь со ийман диллина ву бохуш, ахь Ӏамал-Ӏибадат деш дацахь, тӀаккха ийман дац иза. إنما الإيمان, баккъала иза АллахӀ Дала а, Цуьнан Элчано дуьйцуш хила долуш долу ийман и ду шуна. ما وقر في القلوب, даг чохь сецнарг ду иза. وصدقته الأعمال, цул тӀаьхьа цуьнан даг чохь сецна хила долуш долу Ӏамалца, чохь долуш долу ийманца и билгалдалар ду хьуна, и баккъала цо ийман диллина хилар, цо деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадатца. وأثمر الخشية من علام الغيوب, цул тӀаьхьа цо деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадатций Делах кхерар цуьнгахь гучудалар ду-кх, бусалба вежарий. И кхо хӀума цхьатерра тасаделла ду вовшех. Баккъала ийман диллина хила волуш волниг, цуьнгахь хила деза хьуна баккъала хила долуш долу, Дала, Делан Элчано боху хила долуш долу Ӏибадат хила деза цуьнгахь. Нагахь санна цо ма-дан ма-дезза Ӏибадат деш делахь, Делах кхерар хила деза цуьнгахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шех кхерар лойла вайна. АллахӀ Дала Къуръан чохь дуккха а аяташкахь шен ийман диллина хила болуш болу, шена дукха безаш хила болуш болу лайш буьйцуш, церан сифаташ дуьйцу вайна, вай оцу сифаташах тасадалийтархьама. АллахӀ Дала боху: «إنما المؤمنون». Баккъала ийман диллина хила болуш болу нах. «الذين», уьш бу уьш, «إذا ذكر الله وجلت قلوبهم», АллахӀ Дела аьллачу хенахь, шайн дегнаш тохалуш берш бу уьш. «وإذا تليت عليهم آياته», АллахӀ Дала боху Къуръан чохь аьлла, АллахӀ Делан аяташ, иза Къуръан чуьра аяташ шайна хьадешча, Шайна уьш хьадийцича, زادتهم إيمانا, оцу аяташа кхин ийманехь сабоху уьш. وعلى ربهم يتوكلون, шайн массо а белхаш АллахӀ Далла тӀе, цхьаьна АллахӀ Далла тӀе бехкина бу уьш. الذين, уьш бу, уьш бу АллахӀ Дала, يقيمون الصلاة, и ламаш дан ма-деззара деш берш бу уьш. ومما رزقناهم ينفقون, оха шайна делла хила долуш долу даьхнех сагӀанаш луш берш бу уьш. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала и сифаташ хьадийцинчул тӀаьхьа боху-кх: أولئك هم المؤمنون حقا. Уьзуш бу-кх баккъала ийман диллинарш. Уьзуш бу-кх баккъала муъминунаш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. لهم درجات عند ربهم. Шен гергахь оцу ялсаманен чохь ма даккхий даржанаш хир ду царна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ومغفرة ورزق كريم. Ша гечдар карор ду царна шен гергахь, оцу кеппара оцу ялсаманен чохь долуш долу, сийлахь долуш долу дӀаьрш, оцу ялсаманен чохь долуш долу даккхий ниӀматаш хир ду царна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ай, бусалба вежарий, АллахӀ Дела хьахийначу хенахь дегнаш тохалуш хиллалц вай ийманаш дуьзна дац шуна. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху аьлла вайн аяташ хьадешчу хенахь, оцу аяташ вай ийманехь садохуш хиллалц вай ийманаш хьакъ ма-дду дац шуна. Нагахь санна вай белхаш даиманна АллахӀ Далла тӀе бохкуш дацахь, тӀаккха а вай ийманаш хьал дуьзна дац шуна. Нагахь санна и ламазаш дан ма-деззара, шен хенна дан ма-деззара уьш деш дац, тӀаккха а вай ийманаш дуьзна дац шуна, ай, бусалба вежарий, оцу АллахӀ Дала вайга делла хила долуш долу даьхненгахь вай комаьрша дацахь, тӀаккха а вай ийманаш дуьзна дац шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дуьззина хила долуш долу ийман лойла вайна. Оцу АллахӀ Делан динехь савалар хӀун ду? Уггаре хьалха, هو معرفة الخير, бусалба динехь дика хилар, дика долуш долу хӀума хьуна довзар ду хьуна. والاجتهاد في فعله, цул тӀаьхьа Дала, Делан Элчано бохург дуй и хьайна хиъчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа и дан гӀерташ цунах тасавалар ду хьуна, мелла а тӀехь къахьегар ду хьуна хьан. ومعرفة الشر, оцу кеппара Дала, Делан Элчано ца багийтина хила долуш долу хӀума, и хьайна билгалдаккхар ду хьуна, оцунна хьо тӀекхиар ду хьуна, والاجتهاد في تركه, цул тӀаьхьа Далла а ца деза иза, Делан Элчанна а ца деза иза аьлла, и Ӏаддитарехь хьайн дегӀаца къахьегар ду хьуна. فجاهدوا أنفسكم في تحقيق التقوى. Ай, бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхерарехь къахьегалаш шайн догӀмашца. واستعينوا بالملك الأعلى, везий сийлахь хила волуш волчу, паччахьашийн паччахь волчу оцу АллахӀ Делаца гӀо лахалаш. واسألوا الثبات على الدين إلى الممات, оцу АллахӀ Деле доьхуш хилалаш, шаьш дӀакхалхалц, хьайн динах ма дохаде ахь тхо, я АллахӀ Дела. Тхо кхелхачу хенахь хьайн динехь долуш кхалхаде ахь бохуш, оцу АллахӀ Деле доьхийлаш. والحفظ من فتن الشبهات والشهوات, оцу кеппара везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах, АллахӀ Деле доьхийлаш, хьарам долчух дихкина хила долуш белхашах, церан фитнах а шаьш Ӏалашде аьлла. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, ай бусалба вежарий: إن الذين قالوا ربنا الله. Баккъала а, шаьш дуьнен чохь шайн Дела АллахӀ ву аьлла, ثم استقاموا, хьакъ ма-дду цул тӀаьхьа АллахӀ Деле ийман диллина, цул тӀаьхьа шайн динехь сабаьллуш муьлш балахь, уьш дӀакхелхачу замангахь, تتنزل عليهم الملائكة, малайкаш тӀедуьссур ду царна. Оцу малайкаша эр ду цаьрга: ألا تخافوا, кхера ма лолахьний, ولا تحزنوا, гӀайгӀане ма хилалахьний, وأبشروا, кхаъ бу хьуна аьлла, оцу кхаа хӀуманца иштта кхаам бийр бу-кх оцу малайкаша, баккъала ийман диллина, шайн ийманехь саваьлла хила волуш волчуьнга. Хьо кхера ма лолахьний, хьо гӀайгӀане ма хилалахь, ялсаманенца кхаъ бу хьуна аьлла, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. ДӀакхелха замангахь оцу малайкаша шайн кхаънаш баьхча дойла вай, бусалба вежарий. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ша везар лойла вайна. Везий сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.